Pagi itu, suasana sekolah terasa biasa saja. Namun, di antara obrolan para siswa, ada desas-desus tentang suara aneh yang berasal dari gudang sekolah. Beberapa siswa mengaku mendengar suara ketukan dan bisikan samar dari dalam gudang yang terkunci. Tara yang biasanya tidak terlalu tertarik pada gosip, merasa ada sesuatu yang janggal kali ini. Tara menghampiri Nanda yang sedang duduk di bawah pohon besar di halaman sekolah. "Kamu dengar tentang suara dari gudang itu?" tanya Tara sambil duduk di sebelah Nanda. Nanda mengangguk antusias. "Iya, aku dengar dari Kak Rani. Katanya setiap sore ada yang mengetuk di dalam gudang, tapi pintunya selalu terkunci," jawab Nanda bersemangat. Setelah sekolah usai, Tara dan Nanda memutuskan untuk menyelidiki gudang sekolah. Mereka berjalan menuju gudang yang terletak di sudut sekolah, dekat lapangan basket. Gudang itu tampak tua, dengan pintu kayu yang terlihat sudah jarang digunakan. Mereka berhenti di depan pintu yang terkunci, mendengarkan dengan cermat. Samar-samar terdengar suara dari dalam. "Tara, kau dengar itu?" bisik Nanda. Suara ketukan terdengar jelas kali ini, disusul dengan suara berdesis seperti bisikan. Tara mengangguk, lalu melihat ke sekitar. Tidak ada siapapun di sana. "Ayo kita cari Pak Bardi, mungkin dia punya kuncinya," kata Tara. Mereka segera berlari mencari penjaga sekolah. Pak Bardi, yang sedang menyapu halaman, tersenyum ramah ketika Nanda dan Tara menghampirinya. "Pak Bardi, kami dengar ada suara aneh dari gudang. Kami mau lihat ke dalam. Boleh?" tanya Nanda. Pak Bardi tampak ragu sejenak, tapi kemudian mengangguk. "Ayo, tapi hati-hati ya. Banyak barang yang sudah lama di sana," jawabnya sambil mengeluarkan kunci dari saku celananya. Mereka kembali ke gudang bersama Pak Bardi. Setelah membuka kunci, pintu terbuka perlahan dengan suara berderit. Ruangan itu gelap, dipenuhi dengan alat-alat olahraga tua dan barang-barang yang sudah lama tidak terpakai. Tara dan Nanda melangkah masuk, mencari sumber suara yang mereka dengar. Tiba-tiba, suara berderak terdengar dari tumpukan kotak di sudut ruangan. Tara dan Nanda mendekati sumber suara dengan hati-hati. Ketika mereka membuka salah satu kotak, mereka menemukan 2 tikus kecil yang terjebak di dalamnya. Suara-suara aneh yang mereka dengar ternyata berasal dari tikus yang berusaha keluar dari kotak. Mereka tertawa lega. "Jadi ini sumber suaranya," kata Nanda sambil mengusap dahinya. Pak Bardi, yang juga ikut tertawa, berkata, "Kadang suara kecil bisa terdengar menyeramkan kalau kita tak tahu asalnya." Tara tersenyum lega karena misteri ini sudah terpecahkan. Saat mereka meninggalkan gudang, Tara dan Nanda berjalan pulang dengan senyum di wajah mereka. Meskipun misteri kali ini tidak berbahaya, Tara sadar bahwa tidak semua misteri harus menakutkan. Terkadang, misteri hanya perlu diselesaikan dengan kepala dingin dan rasa penasaran. Jangan lupa untuk subscribe dan like videonya ya teman-teman. Terima kasih.